إلهي لست للفردوس أهلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى. Kemudian al-babus tsani fi ta'ati zahirah. Bab yang kedua itu pada menyatakan berbuat taat dan ibadah yang zahir. Jadi halaman 23. Nah, jadi bab-bab ini menyatakan kita taat dan ibadah kepada Allah cuma yang zahir. Jadi ada yang zahir, ada yang batin. Di sini bab yang kedua ini masalahnya masalah taat dan ibadah cuman yang zahir. Kata Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, i'lam anna awamirallahi ta'ala faraidu wa nawafil fal fardu ra'sul mal wa huwa aslut tijarah wa bihi tahsulun najah wan nablu wa huwa ar-ribhu wa bihil fawzu bid darajat. Dan kata Imam Ghazali, ketahui olehmu hai talib, hai orang yang menuntut ilmu. Nah, kita ini alhamdulillah menuntut ilmu lewat pandangan, mendengarkan. Sama aja di rumah jaga juga, cuman jaraknya aja jauh lah, jaraknya jauh. Namun nyenang langsung ke sini kan parah-parahnya. Tapi di rumah sama aja, jaga juga kitabnya. Cuman ngalih bener ya betakon lah, Ketahui olehmu hai talib, hai orang yang menuntut ilmu untuk negeri akhirat, bahwasanya segala ibadah yang disuruh Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha mulia dan yang maha tinggi itu ada kalanya fardu. Jadi yang disuruh oleh Allah nih ibadah kita itu ada kalanya fardu dan ada kalanya sunnat. Maka fardu itu ra'sul mal, yakni modal perniagaan. Kepalanya, cara bahasa kita itu kepala ahoy. Nah, sama ibarat orang manusia, tubuh manusia itu adalah kepala ahoynya kepala. Jadi orang potong tangan masih berjalan, betis potong masih kau berjalan, tapi kalau kepalanya hilang, nah ini kelaham. Bukan orang mati jadi pasti orangnya meninggal kepalanya kan. Tapi kalau kapalan di bawah bang guru pareda kayak apa itu? Nah itu rajin bahas bebinian bebinian tak menang kepala bawah ini ada nang kepala bawahnya dipatok buntal aja orang bahare. Namun dipatok buntal, bilanya itu masuk lah kepalanya kadada. Nah itu ngarannya biqadri, dengan kadar. Misalnya kepala itu berapa sinti sakadar gitu kan. Nah ibaratnya itu kan biasanya nang masuk kadarnya tuh. Nah, jadi bila kadarnya cukup pas berarti. Nah ada kan ada yang mewajibkan mandi dengan kadar kan gitu. Nah itu nang apa tuh deh kepalanya hilang lah. Nah jadi orang yang menuntut negeri akhirat, ibadah yang disuruh Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha mulia dan yang maha tinggi itu ada kalanya fardu dan ada kalanya sunnat.
Maka fardu itu tadi ra'sul mal, yakni modal perniagaan. Dan dengan dia, dengan kepalanya tadi nang fardu tadi asal perniagaan kita. Bahasa kita itu modalnya dulu. Ini kisah pedagang, ujungan nang dikalek, pedagang belum. Yalah, amun mangaling-aling itu baik pedagang kangkong. Yalah, nah harus ngaleh-ngaleh. Nah 5 truk sehari jual kangkong. Yalah, mencari 5 truk. Amun niatan mengaling-aling juga. Nah lain kalau mengaling ini kali terus pegawainya ada. Mengaling itu dan bisa. Lah, cuman payung ada nah itu. Nah jadi ra'sul mal yakni modal perniagaan, dan dengan dia itu asal perniagaan kita modalnya dari fardu, dan dengan dia dengan nang fardu tadi dapat selamat. Itu menyelamatkan. Jadi misalnya nih ya kalau kita menggawi nang fardu aja yang sunat-sunat nih pangulir sudah liwar pangulirnya misalnya, tapi alhamdulillah juga nang fardu nih lulus. Nah itu kayaknya jadi modalnya, jadi orang itu selamat aja hidupnya. Tapi kalau nang fardu ini ditinggalkannya, nah itu membahayakan. Nah apa banyak sedawai inilah ninggal nang fardu. Nah, artinya pemahamannya bisa salah. Kayak sembahyang ada aja nang tamat sembahyang, nggak ada hakon sembahyang lagi. Artinya aja bilanya ingat tuh deh dia dina apalah. Nah jadi ingatkan Rasulullah aja. Jadi nang kita ikuti ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu sidin sembahyang, maka kita umpatlah sembahyang. Jangan tapi gila-gila. Yalah. Nomor sembahyang ini yang penting dulu. Maka bila nang wajib itu tadi kita kada laksanakan, nah itu nang bahaya. Bahayanya apa? Bisa kufur. Nah, ya bisa bakapiran masalahnya kada percaya lagi. Nah tapi kalau misalnya ini itu bahwa sembahyang itu fardu, kenapa pian kada sembahyang, ulun kulir, ulun aor, ulun sibuk. Nah itu kada apa-apa, paling hitungannya tadi bila kada sembahyang maka hukumannya 500 tahun sawaktu. 500 tahun banyak benar 500. Nah kemudian kalau tiap hari ada sembahyang 5 kali 500 2.500 lah. Nah bila semingguan, sebulanan, setahunan, kada mayo kalkulator. Nah, umal 500 pian. Allah menghisab apa? Umat ini setengah hari aja. Kayak apa 500 tahun diazab oleh Allah. Nah, di titik aja sudah hangus otak. Belum apa-apa lagi. Nah, cuman orang manusiawi inilah kebanyakan sanggup kira-kira. Makanya di dalam setiap hari Jumat la ilaha illallah firdausi ahla wala aqwa ala naril jahim fahabli tawbatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azim. Jadi itu doa bagus. Apalagi kita doa di antara duduk antara dua sujud itu mantap lagi doanya. Nah kita renungi berita mana doanya, Rabbighfirli ya Allah ya Tuhanku ampunilah aku. Kita menghakikatkan banyak dosa kita, minta ampun kepada Allah. Warhamni, beri rahmatlah aku ya Allah. Ini itu doa hibat. Rabbighfirli warhamni wajburni, tambali ya Allah nang kekurangan aku ini banyak kekurangan. Nah itu nang kita pikirkan.
Wajiburni tambeli kalau ada aku kekurangan di dalam sembahyangku, di dalam ibadahku, di dalam zikirku, di dalam baca salawatku, semuanya. Nah, makanya di situ kita sambil merasati rawighfirli warhamni wajiburni warfa'ni, angkatlah derajat aku, warzuqni beri rezeki, wahdini beri petunjuk aku, wa'afini afiatakan salamatakan dari kuruna nasatine itu kalau wa'fu anni maaf nih. Nah jadi semua itu doanya bagus. Nah jadi kita tinggal kitanya aja lagi ketika sembahyang. Nah itu ibadah di dalam fardu. La ilaha illallah, la ilaha illallah.